Chih leh, hun hong pai zel in a, zan lam deuh in a, heutunu Nempi in a hong phone a, Kim, ei group sharing nang nei la, na leng kigin, hon chi a. Nihvei a hon chi nai ta a, a masapen in ka ignore a, ka nawl khin a. Huai ni in a hon phone lai takin, nang mahmah ka chi a ka hehsan sim a. Aman leng hon nial kawk a chi a. Huai lai tak a ka lungsim a om, Zona, ka bang kha di aw, chih maw. Sawl a om, U Nempi tungtawn a, heutunu tungtawn a, Pathian in hiai thu share dia, gen khe dia, hon deih hi dia hi chih lungtang kon neih ziak in a, ka na aw a. A siam lua di ka hi het kei lai mahleh, Toupa'n hon veisak dandan a hon gen khe di ka hih manin a, tuni in a kizil leh hilou, a Bible a leh va sim tuntun dia leh ka va zon di pen leh va thei lua leh huan lou, theologian leh ka hi kei a, himahleh feel mahmah ka hih manin a, tuni a eite lak a Toupa'n gen khe dia hon deih a, U Nempi thu thu hi di ve aw chih ka ngaihtuahna om ziak in a, hiai hun manpha tak mai, Pathian min thupina dia a zang dia a hong kisa ka hihna ah, ka kipak mahmah mai a, Toupa'n hoihtak a hiai ngaihtuah thei, feel thei a hon bawl thute manpha tak a gen khe thei dingin a hon bawl zaw leh chih hi ka ngen kawm ahi a. A masapen in thumna kon nei phot ding. Sawm a kipan numei hoih a thupi ahi a, kon sim ding. Numei hoih kua'n a mu dia? Aman lah ruby suangtum lam pek ah a om ngal a. A pasal lungtang in amah a muang a, punna taksakna a nei kei ding hi. A damsung ni tengin amah a hihhoih a, a hihse kei. Samul leh ziza a zong a, a khut in kilawm takin na a sem hi. Sumsinmi longte bang ahi. Gamla akipanin a an a hon tawi a, zan ahih lai in leng a thou a, a inkote kiangah an a pia a, a sikhanute kiangah a sep ding uh. Lou a ngaihtuah a, a lei a, a khut a gahte in grep huan a bawl hi. Hat lai in a kawng a gak a, a khutte a hatsak hi. A sumsitna vante a phatuam hi chih a mu a, zan in a khawnvak a mit kei hi. A khutte mui khut ah a nga a, huan a khutte mui ah a nga hi. Gentheite lamah a khut a zak a, ahi tasamte lamah a sawk hi. A inkote ziakin vuk a kihta kei a, a inkote tengteng lah puansan a un a kithuam ua. Puanphah ze hoih mantam a kibawl a, a puansilh puan malngat leh sanduk ahi. Kongpite ah pasal theihna om a, gam a upate laka tup a tup lai in, Toupa'n tan chiat ah vual hon zawlsak leng chi hi. Hiai tan kon sim ding a. Tuni in a, innkuan kichi kha a nei chiat i hi a. Hiai a hong kikhawm tengteng innkuan neilou ki omlou hi. Kei leng innkuan nei, nou leng innkuan nei. Innkuan hi, innkuan hoih pipi nei leng a om a, broken taktak, innkuan hoih hetlou nei leng om. Innkuan a pasalte zu kham a kitomtom bang leng i om ding ka gingta a. Pasalte hoih taka zi leh tate huai innkuan tel kha ding leng ka kikoih a. Nu i hi a. Innkuan sungah i pasalte lu ahi a. Himahleh, hiai ka gen nop tak tuh, pasalte'n Khrist a neih kei ua, hon makaih siam kei uleh chu, nute'n i makaih mai ngai ahi, chih hi gen nuam ka hi. Tuni'n kei a ching pen ka hi het kei, bang ziak a Toupa'n hiai thu gen dia sawl hiam chih saupi hon gen kha mai thei ka hi a. Nu kichi a manphat dan leh innkuan bawltu dia kha nu a poimoh dan leng hon gen zen ding a. Sapte thupil in a bang gen hiam i chih leh, i chih in ana gen a. Our work for Christ is to begin with the family in the home. There is no missionary field more important than this. Pathian nasepna kichi kha i innkuan ah kipat di ahi. Missionary field hiai innkuan sung a poimoh tuk a poimoh mun dang omlou ahi, ana chi uhi. Tuni'n kei tel in a hiai a pai khawmte'n i innsung missionary field thupi pen leh poimoh pen ahihlam i na thei kha ngei uh hia, chi a kha hon kuaisam nuam sim ka hi. Huai thei khalou i hih ziak ua kha, mi tampite, nu tampi, pa tampite kha, en lehang, thumna hoh, thumna mual a hoh, la zil, meeting, innsung ngaihsak lou a kha, nu leh pa tampite kha giam mang i ve. I lak ah leh i om mai thei. Ahi di mah zaw hi e, thumna hoih lua. I innsung zou lou pi a, kholak a va thum, thum pen sangin, i innsung ah, i dandan sung ah, i tate toh thum ni, chih hi Toupa'n theihsakna hon puang khia ka hi. Mi et in zaw, kholak a, ui a thumna mual ah, a thum zouzoute a hat in a lang maw. Mihing etna hi huai. Toupa etna hilou hi. Toupa'n i family kichi, i innkuan kichi kha ei kep dia hon piak e. Midang hong bawlsak di hilou. Ka innkuan sung chu kei leh ka pasal bawl di, ka tate. Hiai hi kei bangin leh ka na zuih khak tampi om mahleh ka zuih khak louh tampi om veve ahi. Huai nung ka zuih khak louh tampite a poimoh dan tuak collect thak ka hi. Tuni in noute leh hi mai thei maw. Huaiziak a kha i collect thak di a kikhel omlou. Huaiziakin a en thak thak lehang i innsung hi. Tuni in a, a diak a nute i poimohna khat kon gen ding a. Ka tate kiang, ka moute kiang, ka unaupite kiang, ka gen mun penpen bang hiam i chih leh, Bawi, ta neu nei laite'n hiai hoihtakin ana ngai un. Ta neu nei lai i om zenzen leh hoihtakin ana ngaihsak ding kon ngen ahi. Nau, i ang ah i pom, i nawi a tep lai ua hon en kilkel uh ahi nau nek in. Huai hun a kipan i character, i smiling face, i politeness, i kamsiamna, i nuihmai, i mit, i mit hah, i omdan, ana sin uh ana hi maimah ahi, naunekte'n. Huaiziakin a, naunek nei lai bang i om leh tuh, i mou hia, i tute hiam, eite'n ana sin kha nawn kei lele, i tute tung bek a zang ni chi nuam dan ka hi a. Huai hi, naunek mai a, heh sawksawk ngen a pau i hih leh chu, naungek hong pau theih chiang a a awng khauh ve. Nem hiauhiau leh Pathian la toh pawi a, ana khangvel sak i hih leh i ta a awng nem mai thei maw. Chih hi tuni in naungek nei lai i om leh na hamphatpih di un na kon gen hi hen la. Naungek nei nawnlou den leh i tute a pan la thei lai i hi kei tel leh la. Chih hi kon gen nuam ka hi a. Huai hi i innsung ah Pathian a mawkna in loulou in a, practically in a, a taktak in a, en zui lehang, i tute leh hon zui tou, i tate leh hon zui tou hi. Ka kigen hoihna hi hetlou in hinkhua a hui kum 10, 20, 30 pai ta sa a leh kei leh ka na sin khak tou tampi om hi. Huaite kisikhuai ahi. Tuni a kha, huai kisik hetlou thei dinmun dia kha a om thei dite a leh hamphat thu hon gen ka hi a. Ka tate pasal a neih ma un a, zan tengin ka kiphatna hilou hi thil khat. Kou innsung a pat experience kon gen dia. Zan tengin a ka hih theih tawp. Aw leh, chi in a kikhopna ka nei zel ua. Huai kha, naupang chilou in a, rotation in ka pai ua. Chia a banban in a zing chia huai, a zing chia huai, a zing chia huai chi in a. Bible sim bang leh, in a kha, mihing a liante leh Bible sim haksa hi ve. Bible sim haksa ve kha, i sim tam kei leh bang maw. Huai kha, ka taneu pen bang, a sim tung bang a buaibuai hi a. Class 3, 4 khong sim pan ahi a, huai kha. Lou ka hi. I innsung etkolna zaw kihah pan chiat ahi. Nute diakdiak bang chu a kihah pan dan hi Bible chang sim in leng gen khin maw. Numei felte bang chu kha awl man chi om mawngmawng lou. Hiai a leh bang a gen i chih leh, zan nasan in a khon bang a mit kei. A khut a om maimai man kei, chi chu. Numei hoih. Numei fel. Tuni ni lak bang a leh en lehang. Ka theih bangzah hiam om ahi. Loh neilou. Kiloh bang a kuan, numei bang leh maw. Ahihkeileh, bangbang hiam hih theih theih hi. Pang tuntunte, nute hi ve. Pate sangsang a. Pate chu, etsakna dia, pasalte ka gen siamna hilou. Heutupa Mangpi na na zahzah kei hen la. Pasalte chih chiang a kha, 1000 a muh leh 500 kituak tuam chet uh. 500 pen innsung a dia zang uh. A dik hia leh heutupa Mangpi. Huchi sim maw leh. Numeite'n chu 1000 i muh leh kihum tuntun, i duh leh kile ngam lou. I tate a di mah kilei maw. Tai leh kitai ma thei ua, kikuhkal lou mahmah sa ka hi numeite maw. Kikuhkal petmah. I kuhkal dan ka ngaihtuah chiang maw, haihuai bang sa sim kei chu. Mi innsung bang a va lut thang a khual lou kikual. Huai leh kuamah phat leh va lou khol lou. Te kihi ei chu i vek ua, kei te la maw. Huai kha sila nungta a, zing thoh a pat zan lut tan huai te kihi ei chu kei bang leh hi thou. Man hun himhim neilou, hat ta hat lou, op kawm a leh na siam, phone a. Cha, ki om numeite. Phone bek a, tu bang a thahat lou, nidang dan a, tai zot zot zou nawn lou. Nidang a chu, typewriter a, computer lem nai lou. Zing thoh a pat a typewriter sun meng meng, sun meng meng zoh chia, office kidenna, office a zoh chiang a kha ni nih ni thum zoh chiang a, phai lam kidenna, phai lam a, secretariat a zoh chiang a, Delhi kidenna, kei chu, tua huaite hih zou nawn lou kei chiang a, phone a sun zou teitei kei chu. Numeite fel dan ka gen nopna hi. Tuni'n huai dan omlou tel i hih lak a. I fel kawmkawm in i innsung i mangngilh kha simsim uh chi dan ka hi. I innsung i chih chiang chu, i sisan a piang i tate leh i pasal toh i innsung nei chu. I pasal nu leh pa dam lai neite leh om maithei, pasal nu leh pa dam nawnlou neite leh om maithei maw. Or tangten a pasal toh a tate toh teng chih leh om maithei hi. Innkuan tuamtuam i hih ziakin. Tuni in a i responsibility a ka theih mahmah chu fel kawmkawm in hih lawlaw ni i innkuan. Toupan ni khat 24 hours, dakkal 24, hoihtak, hun hoihtak ei dia den bawlsak gige hi ni teng a. Dakkal 24 lak ah 30 minutes, minute 30 bek Toupa dia hong piak ni. Sawm tinten ni uang, nuten tuni apat. Huai dia chial nuam ka hi a. Toupan hi nute i hong kibei taktak chiang zaw, paten nen tuk lou ve maw. Pasalten hon pha zou lou ve. Nute i hong fel taktak leh, pasalte chu, kei kou zaw ka pa thu zaw mahmah lou chite leh zaw ve kha. I thu zaw lou tel. Nute i fel taktak leh i pasalte i thu thu a pai ve kha. Kou pa zaw a chi lou chi lou. Kou pa zaw thu lou thu sa lou chite leh zaw ve kha. A tampi, a 100 percent zaw ka chi ngam kei, 90 percent chu zi fel, zi hoih, zi manpha nei khate chu a zi thu thu a pai but but ve kha pasalte. Huaiziak a kha, amau zak lou kal a, heutupa pangpi chauh zak a hon gen ahi. Huaiziakin kha nuten kha, i na hihsa, tampi i na hih hoihte behlap ni, tuzan apat in. Chih hi Toupa min a kon chial hi henla. Huaiziakin a, a sawt sim na sa hia. Hiai ah khat a om nawn a. I Bible pansan tungtawn a kha Toupan Bible ah kon phen dah dia bang a gen. Na ta a neu akipan in chi in, huchi leh a let chiang na lam pial kei ding a chi a. Train up a child in the way he should go maw. Huai kha a poimoh. Bang ziakin a ziak khat leh nih kon gen di. Naupang kha, bang khat, mipil misiamten ana sutna ua kha, kum a pau theihna ua kipan kum 12, 12 years, teenage ahih ma uh. A pau theihna ua kipan a 12 years, kum 12 tan kha, nute pate hilh dandan zui chi ve. Nu leh pate paina na leh zui ut lai uh maw. Huai kikal in bang i train a pai tate, i tute. A pau theihna ua pat kum 12 kal a na train up na tantan kha a pichin a sik tan kha a zui den ve. Huaiziakin a, tate a ana hih khaloute pawl in tute a pan ni aw. Tate a hih thei laite tate a pan ni. Hih khial lou, hih khial lou lou. I next generation a dia leh poimoh lou tel ahi. Huai ah bang hiam i chih leh, hiai kon sim dia. It is easier to build strong children than to repair broken men. Mi hoihlou, mi hoihlou zu addict, khamtheih addict hiam khat na bawl hoih sangin, na tate a neu lai ua bawl a nuam zaw. Chi ahi. Mihing hong kisiam kitam kham, hong kisia dimdem dan chu bawl hak. Ei na leh kem kha tam mahmah kei ve ken leh. A kem kha leh na om thamtham tu bangzah hiam leh kon thei. Thu zoh nawn bilbel lou. Bawl hoih sawm leh chi leh hithei mawngmawng nawn lou kha. Bangzah hiam. Tuni in a pichin ma in a kum 12 a phak ma in a train up ni i tate, i tute maw. Tuni in innsung a kihanthawnna i nei ni. Chih hi. Kon thukhak nawn a. A tawpna dingin a sawt i sa kha di ua. Ka gen nop chu tam a tam lai. Tutung kha tu duh ang di koi a ziak chu, ken kha nih khong ka na feel, i cha ka genna di khong ka na zong. Tanaute bang khong kha ka le, mi lunglut lam hia chih le thei khol lou napi, kikhop nai nei diu bang va chi maw. Cha va gen. Va gen in hi le, ka va gen chia, Pathian in zang ai, hon zang ai diam a, a di kimuhna thu gen hon chi zel un chin, kei kipak ka kipak. Huai dan ahi a, Pathian in Jona a zat nop lai a, a taisiat bang a taisiat ka hi kha di chia, tutung le heutu nen pi thu bang a pai ka hi. I Pathian ka lau ziak a maw. Ken chia Jona dan in ngapi gil sung khong a om kha le, a gentheih huai lou di, chih khong ka ngaihtuah ziak a kha. Kei kha, mi hoih lou, mi chin lou, saptuam a dia le, ching lou tak lou dan a kikoih ka hi a. Huaiziak a biakin lut tak a le kikoih lou ka hih ziakin a, i biakin le hong kai ngam khol lou ka hi chih kha, mipi'n le non theihpih un deih huai ka sa a. Himahleh, huai point chiat ah, Toupa'n kei hon houpih a, Toupa'n na omna munmun ah na vak hi, na vak suaksak in la, na omna munmun ah ka ta na hihna langsak in hon chi chin, ken le ka tutmun ah ka sep theihtheih Toupa dia sem. Toupa, bang a ka hih di, zan tengin ka gen a ka dong a. A zing chiat a hih den pe zel a di. Lam a lamdang. Huaiziakin a, i tutmun ah le, Pathian na sep theih dia na tam lou tel ahi chih bang le, ka muhsuah khat ahi nawn a. Khalam a zaw, i kuamah le ka pha zou kei, biakin le ka lut zou kei. Hilele maw, Pathian toh i kichimat a, i kihoupih zel leh, i hih diam tu i ge ki seng lou. Zani takin a, kong in kha thum khawmna in ahi a. Hong pai naih ua ka lawmte, a fel thei mahmah ua. Pathian in hon pawl ahi dia, la bang nih vei ka zil uleh siam hi zezen. Lamdang ka sa thou diu nou le. La zil di ka khut a ngam chin, Toupa, bang zilpih di ka hia. Aw, hiai innkuan ka vei ei ve le, innkuan la, chih kha. Ka lungsim a om, hilele, thei kei kha leu chi in a, la bu ka na phe, na la nih bang ka na khep tet ta ba. A hong tung tak ua la nih pen, kisa kha mawngmawng lou. Toupa'n tel mah ana hi ahi. Zani tak bang a, ka tup lou pen uh hi na in chin. A ziak chu, tulai la thakte kha thei khol lou upa lamte'n maw, ka chih ziak a, a la lui zaw deuhte ka na tel leh. Hiai ka lungsim a om sa pen tu thouthou, den a kong sak dapdap nih vei ka zil ui ui, siam dan. Ka chih chu, kal khat khat kong la kizil ei ve le maw. Tua, cha, guitar ka tum leng zui dapdap un chin, a nih vei, a thum vei na cha. Hi chan sak khia kei ve, huai sak khiat chi liam se lou maw. Hiai khong kichi ve, a hing Pathian zat kichi ve kha. Huaiziak a Pathian zatte. Hi huai chu a la sa dia a deihte hi mai, koute kha. Huai la sa dia hon deih ziak a kha, siam pah hi mai ti ve maw. Chih kha ka ngaihdan mai ve. Pastor nun bang a chi ngai dia maw. Amah bang te maw long siam lou kelkel. Chih leh auto zui thei dong toh cha ka lunghuai sim leh, pai a lawmte, heutunu lian toh bang a, bang a leh, a hoih nu, amah bang auto siam ana siam sa, ana ding, hilele a la, ka sak toh kiton a, sa thei ngal, i chih chiang a chu, i Pathian sehsa chihna hi, chi ka hi. Huaiziak a kha, thil himhim, tuni tak a i thuzakte hi, a thawn in koih kei ni aw, chih kon ngen nuam a. A tawp taktak na ding in a, na tate, i tate, ka tate. Kuamah ka it lou om lou hi ve maw. Heutunu Vasti bang leh a ta it lou tel in a inn di bang building lianpipi khong kinawksiat zou henla, car khong kinawksiat zou henla, ka si di leh leh khamuan takin kisi leh na chi teitei di kei dandan in maw. Kei leh ka tate chu ka si ma in a mi khat, ka lungmuang taka, a nek zon nau leh stable di, mihing deihdan ahi aw. Kei deihdan kha mihing deihdan ahi chu. U Chingmawi leh chi dia ding ka hi. A ziak chu, I tate kha a nek zom nau leh stable hen la, i sih ma in a, a tate uh bang leh hoihtakin hon train up uh hen la, en kithuhilh zel hen la, i duhthusam hon gen ta leh. Huai kha, i sihsan nung chiah amau kha, en kha khamuang taka paisan di amau kha, i nuam takin hong hil leh chih kha, i duhthusam i ve nute, pate maw. I duhthusam uh, ahi chiat hia leh. Hi chiat di ve. Ka tate genthei ve la, ka koi vak leh chih khat leng lou di ve i lak lak maw. Himahleh, ei sanga na changkang masa zawte thupil khat in ka lungsim hon deng nawn, hiai tungtawn a. Tua, na ta a neu a pat train up in a lam pial kei ding, chih Bible chang toh hong kizui e ka hiaite kha. Bang ahia chih leh, build your children. Na tate lam in. Na tate lam in, chi ve. Don't build houses for them. Na tate in kilam ngai lou. Amau lam in. If you fail to build your children, na tate na lam khelh ngeingei leh tuh, they will sell the houses you built for them. Na tate na lam khelh ngeingei leh, building in na tun zahzah amau a dia na lam zahzah zaw mang ding chi chu. Na gingta uh hia? Tate lam khial lehang thil hi thei lua na hi. Ana tuakte mah in ana gelh zel uh chu. Hiai kha, tuni a train up a child in the way he should go, chih toh pai khawm ahi, oh, hiai quotes kha. Huaiziak a tuni in a, i tate i train khial kha diam? Tu ban leh, i mou nei leh ki om chiat di, kei tate leh mi mou a va pang. Tuni a kha, i tanute i hilh di, i tapate i hilh di om chiat ahi. Nute'n, i moute i et di dan leh om chiat. Ken chu ka tanute ka mah ka hilh. Mi tapa pasal a na deih uleh, a nu a pa leh a sanggamte na deih uh. Haksa leh leh na thuak di uh, na lam mitsuan lou in a. Chih kha i tanute hilh chiat ni. Pasal neite. Huai chiangin a, i tapate, mi tanu i tak zi a nei na hi a, na zi lungkimna di zong inla, vak zohna di kisa aw, chih di hi. I tapate i hilh chiat di. I moute, mi tanu i ka tanu dia, kei hong bel hi chiangin a, chi i tanu bangin pom lehang. Na tanu na itna zahzah in na it lechin mou gilou na nei kei. Na mou na eng houhou hiam, na simmoh bawlbawl leh chu, na melmang suak di. Na tanu na duat bangin a, na duat di leh, hong gilou teitei chu huai zaw, a ut leh Pathian in a loh, loh, loh hi. I mangpate ngam lai, nu i ziak a kon gen zungzung mai hi. Ka feelings puak khe di leh Toupa'n hiai platform hon piak chu kipak lua ka hi. I mangpate lak a leh om. Ken ka mangpate kiang ka gen chu. A pil lua ka hi kei. Hilele, Toupa ka dong zel a. Makpa thum ka nei a, treatment kibang tak a treatment ka hi. A kam nei zaw pen pi bawl, chih khong kha, i chin dan mi chu, ei loi. A khosa thei zaw deuh bang mai e, mang. Huai di hilou. A zawng penpen e care di. I etkol di. I makpa kam nei pen hiam, i makpa khosa thei zaw deuh pen kiang a pai uh. Na ute, i chi hiam na naute. Khosa lou ahi pan khawm di, i tung ding, i chih leh. Makpate, a khosa theiloute bang, hih thuamthuam. A khosa theiloute bang, mukpih phatphat chih khong maw, nute hih hetlou leh. Ken chu, na naute, na ute, en inla, a haksatna uh huh. I huh di, na hih zoh louh tan a ka pang di, ka hih zoh louh tan a na pang di, chi a kha. I hih leh, i makpate leh kihou theilou ding lai leh ki it uh hi. Tuni in a, makpa nei chiat leh i hong hi maithei maw. i mou te chiat leh ki hi mai thei hi. Chih kha kon et behlap lai dia. Huai chiangin a, mihing kha i mel leh kibang lou vek. A hoih, a hoih om, hoih, a hoih lou om. A vom, a vom om, a ngou, a ngou om. Maw, mel kibang lou vek, i hih dungzui a, i lungsim kibang lou vek. Tuni a ka thugen tengteng leh, a interest mahmah, a lunglut mahmah om dia, lunglut hetlou leh om mai thei. Huai dungzui a kha, mihing in i lung i mel a kipat lou dungzui a, i lungsim leh kibang lou, i hihtheih leh kibang lou vek. I felna om chiat dia, Pathian in mihing hon bawl lai a kha, i ability leh hihtheihna nei chiat a hon bawl kihi ahi. Numeite chauh hilou, pasalte leh ahi vek ua. Bang a pastor nu tem paina maw, bang a nu nem tem paina, bang a nu mawi ching mawi tem paina, bang a kei tem paina. Mihing kha i tanu hiam, i tapa hiam, i mou i makpa, ana hite a tem paina uh zonpih ni. Amau tem paina chiat a zang lehang kuamah innsung tina omlou. I innsung leh buk de hi. Amau tem paina chiat a, i tapate, i moute, i tanute, i makpate, i tute, i zat siam leh chu, boi, nang huai lam siam na hih leh nang huai, boi, nang huai lam siam na hih leh nang huai, kei hiai, na pa huai, na ni hiai, chi hiam a. I kihawm siam leh kha, kithohkhawm di kha maw, nuam a nuam innkuan bawl di hi. Chih hi tuni tak in a, kon share hi hen lang. Nuam i sa di ua mah, i gen di tam lua hi. A theithei leh na sak pi tak tak lou chin. louhna, innkuan muan theilou, nopna bukim hilou, gou sum leh sannate, bel tak pen mah na hi, bang dang a ngai nawnlou. Jesu, nang bang ka innsung zel in. Christian innkuan Toupa tenna mong zaw, kumkhua linglou in, amah hong ngeilou di. Suangpi tunga dingin, a kip tawntung di. Tangtawnin lungnuam den ta ding uh. Toupa'n thupina tang ta hen.